Hai, balik lagi channel Prepper bersama saya, Sahlan. Assalamualaikum wabarakatuh, apa kabar kalian teman-teman dari Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, dari Sabang sampai Merauke, siapapun kalian yang menonton video ini. Semoga kita sehat selalu, mudah rezeki, dan dipermudah segala urusan kita dalam sehari-hari. Ya, so jadi di dalam video ini seperti biasa, kita akan mereaction dari salah satu ya anak Indonesia yang lagi viral sekarang, yaitu dari Betran Peto. Ini adalah salah satu permintaan teman dan sahabat kita juga. So, jadi beberapa informasi dan Sahlan juga ingin memperdalam ya, ingin mengetahui dari seorang anak yang lagi viral sekarang, yaitu dari Betran Peto. Ternyata umur dia masih sekitar 13 tahunan ya. Dan Betran Peto ini adalah salah satu anak angkat dari Bang Ruben. Ya, so jadi di dalam video ini Betran Peto membawakan lagu Sahabat Kecil. Wow, Sahlan juga penasaran seperti apa liriknya. Di sini yang berjudul Sahabat Kecil, penyanyi adalah Betran Peto sendiri. Ciptaan dari Cherly, sutradara adalah Jopan. Ya, so jadi sebelum kita ke video, bagi teman-teman yang baru singgah di channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah untuk membangun channel ini dan membuat Sahlan lebih bersemangat lagi, guys. Ya, so jadi tanpa basa-basi lagi, mari kita simak video ini sama-sama, guys. Kedengaran atau kurang kencang suaranya ya, kita ganti dengan headset biasa aja. Ya, langsung aja kita mulai. Jopan, sahabat kecil, vokal Betran Peto, kita cari. Di persimpangan jalan, ku duduk sendiri. Tak ada kamu yang selalu temani aku. Memang suara Betran Peto ini yang ciri khas unik gitu ya. Masih umur 13 tahun sudah mempunyai bakat yang seperti ini gitu. Gila. Keren coy. Masih ingatkah kamu saat-saat yang indah? Kini aku tak tahu kau di mana. Sahabat kecil yang selalu kurindukan, lelahkan tidurmu jika merinding terus. Wow, tunggu. Jadi maksud lagunya ini sahabatnya yang telah pergi gitu ya, yang telah pergi meninggalkan dunia ya. Wow, serius, merinding lah serius. Wow, gila sampai ngembang nih kepala serius. Oh, kita lanjut aja dulu ya. Selalu kurindukan, lelahkan tidurmu
Oh. Ini gila ya, liriknya tuh gimana? Tadi awalnya Salan sih nggak tahu sih gimana lagunya, atau mungkin hanya sahabat kecil, mungkin hanya lagu-lagu biasa gitu ya. Ternyata mempunyai makna dan arti yang begitu dalam gitu ya. Ternyata di dalam lagu ini mempunyai kesan yang gimana sahabatnya itu sudah pergi meninggalkan dunia gitu, atau meninggalkan dia untuk selama-lamanya gitu. Dan beruntung bagi Bang Ruben yang mempunyai anak angkat yang seperti Veteran Peto ini, tidak ubahnya seperti Bang Jupe ya, Julia Perez dan Olga yang tiba-tiba sakit dan kronis. Sakit yang kronis yang susah diobati gitu ya, hingga-hingga meninggalkan dunia, dan Bang Ruben dan sahabat-sahabat lainnya ya. Ya mungkin kita semua mempunyai sahabat dari kecil ya, termasuk Sahlan pribadi mempunyai sahabat juga. Pas di masa itu dia sih memang abang kelasan Sahlan 1 tahun, atasan Sahlan 1 tahun. Karena dari kecil saya berteman dengan dia hingga meranjak dewasa gitu ya. Tapi setelah meranjak dewasa kami gimana ya, pas di masa itu menjalan-jalan sore, jadi ya terjadi ya cukup Sahlan yang mengetahui. Mungkin pribadi teman-teman juga pasti mempunyai teman dan sahabat kecil yang mungkin persis apa seperti apa yang kita rasakan gitu ya. Oh, ini sudah keren banget coy, keren serius, membuat hati Salan itu tersentuh gitu sampai merinding tadi serius ya. Saya jadi lebih dan kurang salah minta maaf, sampai sini video ini saya salah arah garis ini untuk mundurkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, see you next video, bye bye.